Muy buenas tardes, mi nombre es Ana María Jiménez de la Cruz, justo con mi tío Michel, que me ayudará a hacer la actividad del campismo, a hacer una fogata, una casita de campismo y a la vez vamos a pescar. Y utilicé este tipo de vestimenta ya que combina con el campismo cuando voy a buscar el palo y otros materiales que voy a necesitar, ya que este gorro me protege del sol. Hola, señor Miguel, ¿cómo está? Yo soy contento para salir de aquí de esta ola. Muchas gracias. Donde se está realizando la casita del campismo y estamos armando los palos para crear la casita. Ahí está la casita, ya está listo. Ahí pueden ver, ya está listo. Es adentro de la casita. Ahí caben como 6 personas hasta 8 personas. Ahí tenemos la almohada, la mochila que tiene todo, ropa, boquitini, comida, todo lo que vamos a necesitar. Ahí está todo. Ahí pueden ver la casita. Es así como realizamos la casita del campismo. Buenas, ahí estamos para pescar peces y utilizamos este tipo de instrumento para pescar peces. Chile. Y donde ya comenzamos a hacer la fogata, mira cómo armamos 2 palos, vamos a ponerle fuego. Continuamos. Y estamos cocinando guineo y ya pueden ver cómo ya hicimos la fogata de una manera ya que se realiza con el campismo.